et see tunne, kusjuures mul on päris mitu sellist head kogemust elus olnud. Mul on mingi, ma ei tea, kellele ma selle karma võla võlgu olen, aga mul on selline väga hästi on välja kukkunud see, et sõprad ja naised vihkavad mind. Ja mida parem on sõber, seda rohkem ta aina vihkab mind. Mul on mingi selline väga ja ongi, mul on väga hea sõber. Ta on aina arvan, ma olen täälik tropp. Et mul on mingi lihtsalt on nagu, on tee, mis tahad, aga on see, nagu sa ütlesid, et sul on tekid kuvand ja sa tead, miks sa vihkab. see on parem variant kui see. Aga sa tead seda, et tegelikult sa ei ole see inimene, et see on nagu... See on minu elus väga palju jälitanud millegi pärast. aga see on parem kui see, sul tekiks sõbraga suure probleemi, kui sa ta naisele väga meeldiksid. Ja see on teine äärmus. Juba eos nagu kustutab selle probleemi ära. Bros before hose. Voolikud. Seda on kohutavalt palju juhtunud ja siia maani teeb nalja. Ma ise ka just nagu koli, tähendab mul see hea, üks hea tuttav pakkus nagu korterit, kui minu elama ja siis loomulikult ma ütlesin, et tundus hea pakkuma, et tahaks selle vastu võtta ja tema naine vihkab mind ja loomulikult tuli neil kodus uld üli selle pärast, et naine küsis, et miks sa tale selle nii hea hinnaga annad, ta on ilge emmi et selles mõttes on päris pärast on nagu tükk tööd, et need asjad siin veel võivad jälitada ja siis nagu anda oma märki. Aga võibolla, et sa on nagu overprotective oma sõprade suhtes, et kaitsed neid oma naiste eest. Võibolla, ma üritan nagu tülidest nii-öelda kohe nagu kaulu. Konfliktid, et see on mainisime ka, et me teame nagu, miks nad meid vihkavad, on sul nagu näitet tuua hetkel selle olukorra kohta või no ütleme, et see oli asjade kogum, mis on nagu selleks ei, pigem see on ikka dumb joke on wrong, on ju, et see on mulle see suht asi, mis ma usun, et sa teeksid, aga ma tean astub sisse, pole minutiki tuttav, teeb mingi räige icebreaker enda meeles nii ma tuled kus juures pull oli see, et see icebreaker, mis ma nagu seal oma sõbra naised ma olen teda ühe korra kogemata poes jooksin kokku, siis oligi see nii-öelda pärast aastat esimest korda nägime, aga mina suudan isegi niimoodi inimese vajal suht ära rikkud, ma pole ta kunagi näinud. Et piisab ühest tekstist lihtsalt ja tiksk, pingvõtperi rong. Ma arvan, sa saad seda ka teistpidi kasutada, et ütleme, kui sa peaksid oma sõbra naisele jubedalt meeldima, siis sa peaksid mõtlema hakkama, et kui hea tõber ta tegelikult on sul vaata. Aga jah, minul on õnneks end vastupidi. See on my brain aesthetic project.